Alò, é kanmarad an nou, kanmarad an nou ke nou té vwè, ki nouvèl a kanmarad a Vwati a pen-la? Alò, an ni on swit ki èkstraòdinè. An ni on swit ki èkstraòdinè paskè, byen antandi, odela éfèktivman dè aksyon-la, é an ka pwofité, mwen rèmèsyé tout Gwadloupéyen ki vin la, mé rèmèsyé osi paskè si ou vwè Gwadloupéyen té osi enfòmé, sé paskè vou, ou fè travay-lasa èvè nou, ou té la lavèy, ou rèvin ankò, é sé gras véritableman a vou kè moun arivé atann sa ki ka pasé. É sé pou sa kè jòdla an ka pansé kè fò kè médya-lasa, ki sé médya an nou, fò i kontinyé ègzisté. É fò i dévlopé'y osi. É jòdla, nou kontinyé éfèktivman akoté a boug-lasa. É jòdla, nou ka twouvé, Mika, é sa sé on scoop, enben, boug-la ki swadizan fè bengalo-la a Bouyant, enben, i fè bengalo-lasa asi téren a on vwazin ki la é ki ka soutyenn nou, mé on vwazin kè li osi, enben, i ka jiré, i ka di, i ka, an fen dè kont, téworizé vwazin-lasa. É lè ou vwè jéomèt pasé, enben, nou rann nou kont kè tout bengalo-la kè i fè la ka twouvé si téren a vwazin-la. Alò, jòdla nou adan on... I fè dé bengalo adan on ilégalité. Adan on ilégalité total. É jòdla, lè nou gadé lé bòn, an kontwolé éfèktivman lé biten èvè yo, enben, nou twouvé véritableman, enben, kè lé bengalo si téren a vwazin-la. Donk, pa konsékan, nou ka kontinyé san pon méchansté, kwa, mé adan on èspri dè jistis, adan on jistis, on èspri dè pè, pou kè, enben, kè lé moun Bouyant, enben, twouvé pézibilité a'y, é pou kè ti boug-la kontinyé travay a'y, paskè jòdla nou pé pa konprann kè dépi plis dè 32 zan boug-la ka fè sa, é kè jòdla, enben, pwoblèm-lasa ka pozé, ka sòti la nou pa sav é kè i ka pozé. Donk, pa konsékan, jòdla nou la èvè'y. Ben, nou ké ni enfòmasyon a ba lapopilasyon disi byento.